الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас нилъер кинаниги гьарурал лъикӀалщинал гӀамалги къабул гьареги, мунагьалги чураги. Аллагьас нилъги, нилъер гӀагараб божаралги, нилъеда лъалелщиналги цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдасаги. Жакъа дица цо гӀемерисеб, гӀолохъабазе къваригӀулеб вагӀза гьабизе буго, гьединго чӀахӀиял чагӀазеги цо-цо бакӀал рукӀина, гьездаги лъазе кколелха. Цинги нужеда лъалареб жойин абун бицулеб жо гуро, нилъедаго ракӀалде щвезе букӀине, цинги вагӀза гьелъие гӀололъалха абулеб. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб бугелъулха, дуца нужеца ракӀалде щвезе гьабе, ракӀалде щвезе гьабиялъ пайда гьабила муъминзабазе. Пайда гьабизе хьулалда, пайда лъугьине хьулалда бицунеб жо буго. Нилъер ахирзаманалъ гӀолохъаби хасго гӀемерлъун руго соцсетал. Гьале гьабсагӀатги руго гъура телефонал жанир гӀодоги чӀун. Гьаниб миллатги гьабичӀогун. Соцсетал руго гӀемерлъун кутакалда. WhatsApp буго бищунго машгьураб гьаниб заманалъ, Одноклассникалги цогидабги цо прошлом хутӀун буго, Facebook буго, цогидалги руго. Гьанже гьезда жаниб буго пайдаги, гьезда жаниб буго заралги. Телевизоралъулго гӀадинаха. Телевизоралда жаниги буго пайдаги заралги. Гьанже нусалъулги буго пайдаги заралги. ГьечӀищха? Нусалъ бокьараб къотӀула, нилъее кумек гьабулаха магӀишаталъе. Бокьарав чи чӀвазеги бегьулаха. Гьанже нилъее Аллагьас кьун буго гӀакълу. Гьеб кинабниги жо Аллагьас нилъее кьурабщинаб нигӀмат, яги гӀакълуги хӀалтӀизабун, нилъ алжаналде унеб хӀалалъ хӀалтӀизабизе. Телевизоралъги инавизе бегьула чи алжаналде. Щайгурелъул вагӀза-хабаралъул гӀенеккила, цогидалъул гӀенеккила. Цинги цогидаб жоялъги гьанже гьал соцсетилин абулел жалха, кинаниги халкъалъего информация кьолел каналал. Гьеб жо, мисалалъе, дуниялалда тӀад бугеб бокьараб новость, цо къоцин балароха кисгего тӀобитӀизе. Гьандан моментально кисгего тӀобитӀизабула. Гьеб нилъее пайда буго. Цинги цо диналда хурхараб суал тӀобитӀизабула моментально. Цинги лъикӀаб вагӀза-хабар тӀибитӀизабула. Гъолъ пайда кьечӀого букӀунаро нилъее. Гьанже гъоб хӀарамаб рахъалдехун хӀалтӀизабураб мал кинха букӀине? Гьаниб дицин цо хӀадис гьарачила, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хадуб ахиралда цо хӀасил гьабилаха нилъеца. ГӀабдуллагь ибн МасгӀудидасан, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, гьес абулеб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунин: «لا تباشر المرأة المرأة فتنعتها لزوجها كأنه ينظر إليها». ХӀадис Бухариясги Абу Давудицаги бачунеб буго тӀухьдузда. Гьалъул магӀна кколеб гьадинаб. ЧӀужугӀадан цоги чӀужугӀадангун ругеб мехалъ, гъоз цое-цоязда жодорго, мисалалъе, толохӀочон цоцазда аскӀор рукӀунгейила гъол. Цинги гьединан ругонани, нагагь ккананигиха гьединан, гъой цо чӀужугӀаданха жиндирго росасда бицугейила гъолъ. Гъой чӀужугӀадан гьади-гьадинай йиго, гъолъул цинги гьади-гьадинай берцин лъалаби руго, амуха. Гьединан гьабунани, гъой цогидай гъолъ сипат гьабурай гӀаданги йокьун, гъов рос гъолъухъе ине бегьулелъул. Гьединан ккараб чанги случайги буго. Нилъеца гӀажаиблъабизе ккараб жо гуро гьеб. Цинги ялъунани гъосул жиндирго чӀужу гъосие гӀодоегӀанлъула, инжитлъула. Гъолъ цогидалъул сипат гъосие гьабураб мехалъ. Цинги гъойгунги ватӀалъун, гъой ячизе рес букӀуна гъосха. Цинги гьагъай жиндирго чӀужуялъ жиндиего зарал гьабун бугоха, гьеб жо бициналъун. Гьанже, мисалалъе, цо чӀужу ячизе бокьарав чи вугонани, гъосие сипат гьабизе бегьула, цо гъосие ячизе бокьарай ясалъулха сипат гьабизе бегьула, гьебги шаргӀалъ хӀарам гьабураб къайдалъ гуро. Гьей, хӀалтӀиги бокьулей, цинги гьадин-гьадинай, цинги лъикӀа тӀабигӀатги бугей гьадинай гӀадан йигин абун абилаха. Хадусеб хӀадис. Ибн ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ясасан бицунеб буго, цо къоялъ ГӀумар асхӀаб Жабият абулеб бакӀалдаги вахъун чӀун, нижее хутӀба гьабунила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Цинги гьес абун буго гьадинан: «Дун нужеда цеве вахъун чӀун вуго, нижеда цеве авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъун чӀун вукӀарав гӀадин. ГьабсагӀат дунги вахъун чӀун вуго нужеда цеве ГӀумар асхӀаб жиндирго асхӀабазда цеве чӀун вукӀарав гӀадинха». Цинги абун буго аварагас, абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нижеда: «ألا لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان». Нуж кантӀейила, внимание абулеб буго, нуж кантӀе. КидагӀаги биччан тоге чӀужугӀаданги бихьинчиги халваталда, жалго цохӀо къараб бакӀалда жанир хутӀиялдасан, хутӀизе биччан тогейила. Вореги биччан тоге, لا يخلون абун, таъкид гьабулеб буго, таъкид, магӀна цӀакъ гьабулеб буго. Гьединан гьабунани, гьединан хутӀанани халваталда жалго цохӀо, чӀужугӀаданги бихьинчиги ажнабиял, цоцае хӀарамлъулел, лъабабилей гьезул шайтӀан букӀуна. Гъов шайтӀаца цинги щиб гьабулеб? ШайтӀаца гъозда тӀад бетӀерлъиги гьабула, цинги цое-цоязул лъикӀа хӀалалъ хал гьабизеги гьабула, цое-цоязул ралагьизеги гьарула. Гьеб мехалъ цинги кири рачунеб лъалаха нилъеда. ХӀарамлъиялде рачунаха. ШаргӀалъ цо кӀудияб хӀарам жоялъул гӀайналде рачулеб жо бугеб мехалъ, щибгӀаги нухха гъоде бачунеб. Гъол нухал къала шаргӀалъ. Халват ккола гьелъул цояб. Халват наедине хутӀиха. ЧӀужугӀаданги бихьинчиги, цоя хӀарамлъулел. Цинги гьединго балагьи, цоги-цогидабги гьелда релълъарал нухал хӀарам жоялде рачине рес бугеб. Соцсеталги гьелъул цояб кколаха. Ккеларищха батӀалъи щиб? Оба, мисалалъе, байбихьулеб буго салам-каламалдасан бихьинчияс чӀужугӀаданалъулгун хабар. Асда ракӀалда кколеб буго цинги, алдаги ракӀалда кколеб буго, салам-каламалда тӀубалин абун иш. ТӀубалароха. Гъода хутӀуларо гъоб. Хадуб лъикӀа гьечӀеб бакӀалде ккола. Гьел цинги гьеб нуцӀа тӀубанго къанани лъикӀаб буго руччабазеги бихьиназеги. ГӀемер рукӀуна гӀадамал халваталда хутӀизе рес бугел жалха. Мисалалъе, хӀасил тукадецин ананиги, мисалалъе, бихьинчи жанив цохӀо ичарухъан гурого гьечӀев тукаде. Гьеб мехалъгицин цо гьитӀинаб, цо цӀулал кесек лъунаниги гъоба нуцӀида, гъоб нуцӀа къан унаре хӀал гьабила. Кондиционер бугонаниги. Гъоб букӀунарищха, закрывайте двери абунха. Гьеб гьабилаха питнаялде ккеялдаса хӀинкъун. ШаргӀалъ малъухъе хьвадизе бокьарав чияс гьединан гьабулаха. Цинги цоги-цоги бакӀаздаги гьединан тӀубан нуцӀа хадуб къан гьечӀонани гъоб халватлъун рикӀкӀунаро. НуцӀа цо дагьаб рагьун тезе ккола гъоб чӀужугӀаданиги бакӀалде бихьинчи жаниб лъун вугони яги гӀаксалда бугонани. Хадубги гьадинаб хӀадис буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «إياكم», гьаб буго ГӀакъбат ибну ГӀукъбата бну ГӀамиридасан бицулеб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунин абулеб буго гьас: «Нужеца, нуж цӀуне руччабазе тӀаде лъугьиналдасан». Цинги ансариясда цо чияс гьикъун буго: «Я Бичас авараг, агъуб яги чӀужуялъул, яги росасул гӀагарлъи бугонани, щибила дуца абилеб?» Мисалалъе, бетӀеранчиги рокъов гьечӀого, бетӀеранчиясул гӀагарлъиялда тӀаде, мисал, тӀаде лъугьингиха, яги гӀаксалда. Гьелда щибила дуца абулеб? Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «الحمو الموت». Гьеб чӀужуялъулги, цинги бетӀеранчиясулги гӀагарлъи хвел бугин. Мисалалъе, чӀужуялъул яц йигонаниги, мисалалъе. ЧӀужуялъул яц йиго, мисалалъе, рокъой, гьав цинги лъугьунав вуго, чӀужуги гьечӀогонха, живго цохӀо тӀаде лъугьунав вуго. Щибиланги абун, гъой бащда махӀрамияй йигилаха жиндие. Ай, гъой ячизе жиндие хӀарамлъулилаха. Гьел лъугьунав вугила жив тӀаде. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб нуцӀа къан буго. Бегьиларо, чӀван къотӀун, хвел бугин абун буго гьеб жо. Щайилан абунани, щайгурелъул гъоб гӀагарлъи бугеб мехалъ, цо цӀикӀкӀун, цоцадехун ругьунлъи букӀуна гъоба, цо букӀунари, цо тӀаса-масалъи букӀуна общениялъул, букӀунарищха? Вообще-го батӀия гӀадан йигони букӀунаро гъоб гъодина бигьалъи, общаться гьаризе, кӀалъазе цоцазда. ГӀагарлъи бугеб мехалъ гьоркьоб гъоб цо дагьаб цо тӀаса-масалъи букӀуна кӀалъаялъги жоги. Гьеб мехалъ гъоб цӀакъго-цӀакъ хехго бачулила гъолъ хӀарамалде. Гъодина бугеб мехалъ. Цоги хават гьабичӀогун, цоги цо кӀиго хӀадисги бачина. Абу Умамат, радияллагьу гӀангьуясдасан бицунеб буго, гьес аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «إياكم والخلوة بالنساء». Нуж цӀуне руччабигун халваталда хутӀиялдасан. Цоги чиги аскӀов гьечӀогунха. Цинги хадув гьедулев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам: «والذي نفسي بيده ما خلا رجل وامرأة إلا دخل الشيطان بينهما». Дир нафс жиндир кверщаликь бугев АллагьасгӀагин абулеб буго, цо чиги чӀужугӀаданги гӀицӀлъуларо, хутӀуларо, жалго цохӀо, гъозда гьоркьобе шайтӀан лъугьун гурого. Хадубги абулеб буго гьаб хӀадисалда: «وليزحم رجل خنزيرا ملطخا بطين أو حمأة خير له من أن يزحم منكبه منكب امرأة لا تحل له». Нужер цояв инеги ун, болъонал ругеб бакӀалдеги ун, болъоназда гьадинаб гъежги цун, болъонал реголев гъоб букӀунари цо слакат гъозулха гъоб чороклъиялъул, гъоза жанив вегун чӀей лъикӀаб бугила чиясе, жиндир гьаб кӀигъеж чӀужугӀадамалда вагъадаса. Нилъер маршруткабазеги унеб мехалъ, ургъел букӀунаро. ЧӀужугӀадан бихьинчияс аскӀов гӀодов чӀола, бихьинчи чӀужугӀадан аскӀов гӀодов чӀола. Болъоналда аскӀов вегун вукӀин лъикӀ бугила гьесие гьедин вукӀиналдаса. ГьедигӀангиха. Гьанже нилъеда гьаб жо кӀочон толеб буго, хириял диналъул вацал. Вообще-го нилъ гъапуллъун руго гьаб жоялдаса. Хадубги гьаниб бицизе кколеб жо буго цоги гьоркьоб хутӀараб квербачиялъул хӀакъалъулъха. Нилъер батӀалъи букӀунаро, халги гьабуларо, яцгӀали щиги, цунагӀали щиги. Квер бачула бихьинчияс бихьинчиясул гӀадин. Яги гьелдасаги квеш гьадинан къвал бала, къунчула. Ягъарин, гӀела хали гьанчилсан гьеб жо гьабураб, жагьилият буго хали гьеб жо. Гьеб жо буго жагьлу гӀадамазул. ЛъангутӀи бугеб заманалъ букӀараб жо буго гьеб жо. ГӀела хали гьеб жо гьабураб. Хадуб абула, мисалалъе, дица гъолъул квер бачичӀони, мисал, яцгӀалъул яги цунагӀалъул. Гьеб мехалъ абула жив чӀухӀарав чи вугилан. Щай хали гьеб абулеб? Щайгурелъул единицаби гурого гьечӀолъиялъ гьедин гьабулел чагӀи. Единицаби руго. ГьабсагӀат гьале хани цеве гӀодов чӀун вуго. 500 вас цӀикӀкӀун чи вукӀун ватла гьанивха. Щив вас гьабунани, гьеб мехалъ гӀайиб чӀвалищ? Ягъарин, яцалда байха къвал, кверги бача эбелалъулги, яцалъулги. ЯцгӀал жиго техали, гъой уже ажнаби йигелъул, гъой ячизе бегьулелъул нилъеца. ЯцгӀал, цинагӀал. Яги вообще-го цогидал, вообще-го батӀиял руччаби. Гьай, мадугьал йигилаха жиндир, къвал бала. БукӀунаро хали гьеб жо исламалда жаниб. ХӀарамаб буго гьеб жо. Гьаниб абичӀищха гьабсагӀат? Гъодинан гъода, гьадинан гъеж цуй бугеб мехалъ гъодинаб хӀарамабха. Гьадинан къунчизеги, квер бачизеги кигӀан цӀакъ букӀинеха. Гьелцинги, нужеца гӀайиб гьабуге, гьадинан бицулеб бугин абун, нилъ кутакалда гъапуллъун руго гьеб жоялдасан. Цоги цо буго гьаниб хӀадис аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер цоясул ботӀрода жаниб гьадинан рукӀкӀен къазе гьаби яги хвалчен кьаби чиясе лъикӀ бугин абулеб буго, жинца жиндие хӀалаллъуларей чӀужугӀаданалда квергъваялдаса. Квергъвай кколарищ квербачи? Хвалчен бетӀералда кьаби лъикӀаб бугилев чиясе. Гьединан хӀарамаб бугеб жо, диналъул вацал, лъазе ккела хали. Гьанже гъол соцсетал, чӀужугӀаданги бихьинчиги общаться гьарулел ругел, цадахъ кӀалъалел ругел. ГӀуцӀулеб буго группа «Одноклассникиги» абун, WhatsApp-алда жани мисалалъе. Ора жаницинги, ясалги ха, васалги цадахъ цӀалулел рукӀарал. Росасги минат гьабулей гьечӀо. Йигилаха жинирго одноклассникгун кӀалъала. Вагь! Гьеб кинаб рамкала жани унев вообще? Гьеб гъозие цадахъ цӀалулел рукӀиналъ, наоборот, гъоб бигьа букӀунари общаться гьаризеги, хӀарамаб жоялда хун гьетӀизеги, кӀалъазеги букӀунари. БукӀунагури гъол ругьунлъун цоцазда школада цӀалулегӀан заманалъ. Цогидал вообще-го жиндир одноклассниклъун вукӀинчӀев чиясдехун кӀалъай цо дагьаб батӀиябги захӀматаги букӀуна жиндирго одноклассникгун кӀалъаялдаса. Гьанже хьул буго бичӀчӀилин абун, цоги административный, мисалалъе, цо хӀалтӀудаха, гъораги рукӀуна, мисалалъе, секретарша йикӀине бегьула, начальникгун цадахъ нуцӀаги къан халваталда. ХӀарам, бегьуларо, щаклъи бижизе гьабула, гӀадамал кӀалъазе гьарула, цинги хӀарамалда тӀадеги. Гьединаб жоялда жаниб бусурбаби ругелъулха нилъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, малъараб нух кквезе рачӀа. Цоги ахирисеб хӀадис Абу Умаматидасан, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, гьес абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунин: «لتغضن أبصاركم ولتحفظن فروجكم ولتقيمن وجوهكم أو لتكسفن وجوهكم». Яги нужеца берал къанщейила хӀарамаб жоялде балагьичӀогон, гьединго нужеца нужерго гӀавратаги цӀунейила хӀарамаб жоялдасан, зинаялдасанха. Цинги нужеца нужер гьурмалги ритӀизарила, ай, хӀарамаб жоялде балагьичӀогон. Гьединан нужеца гьабичӀунани, нужер Аллагьас куц хвезабизе бугила. Гьурмал куцха. Тебя не узнать-ин абула нилъеца цо-цояздаха, мун лъалев чи хутӀун гьечӀилин абун. Хисизабизе бугила куц, ай, сурараб куц гьабизе бугила чиясул. Цинги нуж тӀасаги лъугьа, гӀемер заманалъ кӀалъалев вугин абун, цоги цо кӀиго-лъабго жо буго бицине къокъ гьабун. Гьединго конкурс, гьале уже киназулго ракӀ кьабулеб буго гьабсагӀатха нижерги, дирги, цогидал организаторазулги, гьаб цебе бугеб предстоящий конкурсалъулха. ГьитӀинаб-микъинаб призги гьечӀоха, нужеда бихьулеб буго. Цинги цоги-цогидаб 20-гӀанасеб цоги призги букӀине буго. Цинги нужеда араб рузманалъги бицун батила ГӀумар-хӀажияс. Гьале нахъеги бицунеб буго. Гьаб цо кӀиго къоялда жаницин бегьула хӀадуризеги хӀадурун участвовать гьаризе. Цинги гӀахьаллъизеги гӀахьаллъи, цинги бергьиялъул гьечӀо иш, бергьиялъул хабар гьечӀо. Бергьанани талихӀ бугев чи бергьилаха. Амма гьесдасан миллион нухалъ талихӀ бугев чи вукӀина, гьеб тӀехьги цӀалун гьелда бугеб цо кӀиго жоялдалъун гӀамал гьабизе кӀванани. ЦӀале хали гьеб тӀехь. Призазе гӀоло гуро. Аллагьасе гӀоло цӀале, участвовать гьаре. Гьеб мехалъ, иншааллагь, Аллагьас цинги баракат ккелъала киназдаго, цин кумек гьабила. Гьединго лъим буго Замзам, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рас чурараб. БачӀун букӀана районалъего 5 литра. Дицинги шушбуза жаниги тӀун, цоги Замзамгун разбавить гьабун бикьана районалда ругещинал росабазеги, гьаниги буго хутӀунха. Гьадаб бугеб резервуар 750 литр уни, гьебги босун буго, гьениб жани лъим къваригӀун буго балагьизеха, гьеб цӀезе гьабизе, цинги гъоб лъимгун жубазеги жубан, щивас жиндиего шиша цӀезе букӀине. Рокъоб баракаталъе букӀине, цинги гьелъул адабги лъазе ккелаха, цинги гьекъезе жиндиего дару сабаблъи букӀине, гьеб тӀад баханани, чи сахлъизецин сахлъула. Гьелъиеги нугӀлъиги буго, цинги гьекъанани, чорхолъ нурги базе гьабиларищха, цинги адабги гьабизе ккеларищха гьелъул букӀине кколеб. Гьел цинги цо рес бугев чи ватани, цо лъим щвезе гьабизе, гьев чи аскӀове вачӀани бокьила рузманалда хадуб. Аллагьас нилъер киназего мунагь чураги, лъикӀаб гьабизе квешаб тезе тавфикъ кьеги Аллагьас. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.